Sebelum menonton video ini, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng agar kamu tidak ketinggalan informasi ceramah terupdate dari Muhammad Arif Tuangku Bandaro Sati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahillazi faddalal jum'ata min bainil ayyam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Kaum muslimin, saudara, sahabat ambo, seluruh urang Minangkabau, khususnya di mana saja berada, bahwa hari ini Jumat pagi, jam 11 lewat 4 menit, jam 11, mari kito bersama tinggalkan kegiatan. Kecek Tuhan awak dalam Al-Quran, Bismillahirrahmanirrahim. Iza nudiya lis-salati min yaumil jum'ah fas'au ila zikrillah. Apabilo lah tadanga azan atau hari Jumat datang, mangko tinggakan sagalo karajo awak. Ambo yakin awak kini ado nan duduak-duduak di lapau, mungkin ado nan di jalan, atau di ateh oto pun samo sakali samo jo ambo. Mari mulai kito langkahkan kaki menuju masajid Allah, maramikan masjid yang diwajibkan khusus kapado kaum Adam. Kito nan laki-laki sajo. Nan ma nan laki-laki, ayo ka musajik. Ambo ulang baliak, nan lai maraso laki-laki sajo. Tapi kalau ndak laki-laki, silahkan duduak-duduak e lah. Oi. Karano dalam agamo kito, bahwa semua perbuatan kito akan dibaleh dek itu menurut apo yang kito buek. Man ja'al hasanah falah asara amsaliha. Ciek kebaikan, pasti 10 balasannya. Ini janjian Tuhan. Di ambo ingek melalui siaran langsung, saudara ambo di mano berada, mungkin salamo ini ambo selik dicaliak di siaran langsung, mungkin kami telah beralih kepada YouTube atas namo Muhammad Arif Tuanku Bandaro Sati dan juga YouTuber Munir M yang menyiarkan langsung pado saat kini. Jadi, kami juo butuh kapado bantuan sanak, saudaro, sahabat urang Minang, khususnyo di mano sajo, Malaysia, Singapura, Jakarta, Medan, Pekanbaru, Dumai, Bali, Nusa Tenggara Barat juo ambo sapo, dunsanak ambo yang ado di Sumatera Barat kini ko lah. Di ambo ndak panjangkan mukadimah, pasan ambo cieknyo, mari kito samo-samo luangkan waktu hari Jumat ini, Jumat depan, dan Jumat selanjutnya. Karano kito masih ingek carito guru SD kito kaleh 2 SD dulu. Sia nan paliang capek tibo di musajik, pasti dapek unto. Nomor duo tibo di musajik, dapek jawi. Nomor tigo tibo di musajik, dapek apo, Sener? Kambiang. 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 Nomor ampek, ayam. Nomor limo, talua. Nomor anam lai ado dapek lai. Ko dapek, tu caliak tiap urang dapek. Nan paliang parah bana, nan indak pai ka musajik je, ado dapek kiro dek kito. Mungkin pitih tambah banyak, mungkin tambah kayo, bini tambah rancak, tapi indak berkah. Semua itu tidak berkah. Kenapo indak berkah? Karano nan dapek dinyo tu tidak diridhoi oleh Allah. Karano lah ilang nan sabana e dek nan iyo bana. Allah sabana e, ibadah sabana e. Tapi dunia nan awak cari, nan manyabuikan Tuhan tu tingga di awak, adolah ndak sabana e. Ilang ameh dek basi, ilang Allah dek dunia e, ilang Allah dek pado kesibukan awak. Ulaika humul khasirun, ikolah orang-orang yang rugi, kato Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, kaum muslimin di mana saja berada, pagi Jumat ini jam 11 lewat 5 menit, mari kito samo-samo robah niat kito yang tidak ka masjid, jadi ka masjid, yang tidak maingek Allah, mari maingek Allah. Mudah-mudahan berkah, mudah-mudahan positif, mudah-mudahan dibalas oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ambo Muhammad Arif, Tuanku Bandaro Sati, salam Jumat, salam maaf lahir batin, salam sejahtera, salam untuk semua di mana saja Anda berada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.